takulandirani ku MTV Malawi. We officially get started. Let me invite Reverend Muntali, I guess, Ngambi rather, from the Livingstonia Synod to come and open with a word of prayer. Thank you. The Secretary General of the UTM Party, and all the distinguished guests, ladies and gentlemen, before we pray, let me invite all of us to stand and observe 1 minute silence in remembrance of our dear President, the late Dr. Saulos Klaus Chilima. May his soul rest in peace. May his soul rest in peace. Let's get seated and pray. Chirombe. Chuta badada mwene nkongono zose. Taungana pano mukutemwa kwinu. Mazomera imwe mweka chiuta uko kuchanya kutita vana vinu tikumane pano nga nchipani cha United Transformation Movement UTM. Chipani cha mwawenecho mulikuimika kutebetera bina Malawi mucharo chino kufuma kuchitipa mpaka kunsanje. Tikumongani badada chiuta ise tikasachizga vana vinu wakasachizga kuti vavenge na convention mkati mchaka ichi sankha varongozi wakuendesika na kurongozga chipanichi na kutebetera bena Malawi kwene imwe mkutema kwinu na wezi winu mwakwanirisika zinaliru chindikike mwaendesika makora na kufikirira vana vinu kufuma malo wose amuno mchalo chitu cha Malawi wafisika pano mumtende kwa kurusia vyose chiuta tikumurombani muyambe nase ndimwe usange imwe mwayamba nase titumbikikenge na wapo winu pa marogano tikumwongani chiuta waposa putamchemani imwe mkusangika zaninge mbe pakati pitu mkati munyengo ya sono mutisungirire pamaro aga kwa mbraka kuwazi karikose mutipe mutima umoza ngani chipani cha UTM perekani kutemwana kurolerana na kuzengana tikumurombani chiuta mzimu wino mutuwa wakire wewe pakati pitu kwaniso imwe Kristu wa moyo mrongozi msonkhano uwe wino mukapereka mrongozi mkati mchipani cha UTM Dr. Saulos Klaus Chilima mzimu wake upekusa mtende uko kwa imwe wakati rongozi ya makora mkati mchipani ichi mwana winu mulikumchema mulikumtola pakati pitu wane chipani ichi chichali cha moyo ni pemphero litu muhanya uno pano pa chisanga pano pa mzuzu masombenya ga mwana winu Saulos Klaus Chilima gape kurongozya gape kuwa nase muchipani ichi beyond 2025 dada chuta tisangireni mrongozi mwene uyo watolenge legacy warutisienge pandazi legacy ya mwana winu Saulos Klaus Chilima
musomere uko kuchanya Chiuta, mutisankhire ndimwe ise chala badada. Zomerezani uyo wasolekenge, wawe wakutemwa wanyake, wawe wakutemwa vantu, wawe wakuchipereka kutumikira mu Malawi waliose. Waleke kuwa kwa kuchikuzga chala Chiuta, wene wawe kuchichepesya kumwina Malawi waliose. Charo ichi chikumbika sintha yeneko Chiuta. Charo ichi vana vinu vakulira uko kuwa Mfumu. Charo ichi chili pa moto badada. Zomerani mutipe vana vinu vena wapulenge charo ichi pa moto. Vana vinu vena vanyamulenge charo ichi vanyamulenge vena Malawi. Give us the leaders that are ready to sacrifice for Malawians. Mzina la Yesu Kristu. Dada Chiuta tikumulombani. Na awawanshi vatondekenge kufisya masombenya gao pa maudindo wakumbanga kutwanga solekerapo. Vapani mtima wakusomerezya. Vapani mtima wakuchipepura, wakutebetera pamoza na vanya wose. We need a united and powerful UTM, oh dear God. Lead us, our dear Father. Tirongozereni mukati mkutemwana kwenecho. Pakuti mazwinu Psalms 133. Mukuti nako nkunozya sange vana vinu vakupanjwa na kukara mumoza. Tipani umoza, chifukwa mumoza muli nkhongono. Give us a united transformation movement. Tikakani pamoza, tibatseni umozi kuti ndaniyo kumenali kwa chite manyazi. Uya watu, tsokolera ni chipanichi. Tsokolera ni chipanichi hatu cha UTM. Chipani chatu chisachite manyazi pa nthawi yathu. Tisachite manyazi pa nthawi ya ifai. Mulungu wathu kumwambako timvereni. Zaninge pano msimtuwa tikuromba Chiuta mzina la Yesu Kristu. Tifikirani pa maroano, mutulongoze kwamba pa maliro mwa Yesu Kristu, Mfumu na mtasi witu. Kwa iye na kwa imwe na kwa msimtuwa, wenge uchidamu na nchindi. Amen. Zomwe kwambiri abusa ng'ambi. Lidata pemphero limenelo ndikuona ngati tikhoza kungofikira kuyamba kuvuta. Zomwe kwambiri nso potipangitsa 1 minute of silence. I don't know what my chair is going to do, because we had planned he was going to be the one to invite us into a 1 minute of silence. But ladies and gentlemen, without further much ado, let me invite the organizing chairperson for this elective conference, Mr. Lekan Loga. Good morning, everyone. Good morning, UTM team. On behalf of the organizing committee and on my own behalf, it gives me great pleasure to welcome all members of the diplomatic corps, leaders of other parties represented here, members of the National Executive Committee, the UTM party representatives, NGOs, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Please accept our sincere appreciation for your presence this morning. I would like to apologize for the delay, but here we are moving forward. As the MC said, I was supposed to put across the minute of silence, but let's look at
SKC on that portrait. He's looking at us and looking over us. And he wants a UTM that is going to progress, a transformative UTM. So let us all be that transformative. Let us all have that mindset change that he had wanted us to be. I would like to thank the organizing team that I have, and actually, most importantly, my chairperson of the organizing committee, Mr. Masanko Banda. He's not here with us, but he is watching what we are doing right here. As I proceed, I would like to give you an overview of what we are going to do. Basically, it is an elective day of the which is done by the National Delegate Conference. The National Delegate Conference are you people that are here from all the regions. And this is your day. This is UTM day. And let's utilize it so that we're able to choose the right leader. The leader that is going to unite us, and the leader that will make UTM move forward and leave a legacy that SKC wants. That's why we chose the theme of SKC's legacy beyond 2025. My fellow UTM members and everyone else, today is election day. We choose the next office bearers, including the presidential candidate who will stand in 2025, and amending the UTM constitution, adopting it and ratifying it. Presentation of National Delegates Conference resolutions. This is our second elective conference. The first one was just as beautiful and maybe more beautiful, but we are moving ahead. On this second elective conference, as a party, we have grown stronger under the leadership and guidance of our late leader. We worked diligently to serve the people of Malawi in alliance with MCP. Challenges were there, and together we overcame them. We had cyclones, Idaya, Freddy, and of course the COVID pandemic. As members of the Tonsa Alliance then, we worked hand in hand with government to make sure that we cushion and help our fellow Malawians impacted by these calamities. Here we are in 2024. Hello. Can we please remain seated? Please remain seated. Presidential candidates, we had all given you a time to arrive
at the conference. We should, as SKC was keeping time, let us as leaders make sure that we keep our time. And today is a day that we all have to respect. This choice of a leader should be a choice for all Malawians, not just UTM. Today is a day to build a united, transformative party that will drive change, real change, not just change, but real change. This is the final hour that we all are looking for, and to make sure that our leader, SKC, should be able to look at us and be proud of us. We must stand together, push the vision that SKC had into the Malawi that will surpass the expectations of MW 2063. We are, as UTM, coming to move in one direction to make Malawi a better country and a much better country. As we, the delegates, stand up to walk, to cast their vote, think of SKC in your minds. Think of that gentleman that is sitting there and make a decision that will make every Malawian, and not just UTM, a better country. This day is a day that you put a smile on as he watches over us. Let us do the right thing. UTM, on this day, will continue to be strengthened, and I hope the leader will strengthen this party and make sure that we are all strong. The first National Delegate Council Conference was on 17th December 2018. This day was a turning point in the history of UTM and the country. This day marked another year of a new democracy. Today is another historic day in our democracy. We, as a UTM family, we should come together before our national conference delegates, which is the supreme body of our institution, Party UTM, a vibrant and enriched, united and transformative, so that we elect a leader that will form a good National Executive Council or Executive Committee. Today is not just another day. It is a day of us as people of UTM to elect a president that will lead to victory in 2025. Out there, people may have seen in their eyes our weaknesses, but they did not see the strength that was being built from these weaknesses. That is the reason we are here today, to choose a leader, to choose a visionary leader, to choose a stable and strong leader that will take over this transformative party to victory. I would like to welcome you all and make sure the delegates and everyone, you look at SKC and listen to this theme, SKC, the theme SKC Beyond 2025. I would like to thank you all for coming, and I would like to thank all the invited guests, all the diplomatic corps and everyone for coming here. I thank you. Chilimada kwira nchitoyo yabo yotumikira kubumilira ambuye mpingo wanu nitiko la
ndadzipereka kutumikira mutipereka mtima wabo wose. Ambuye muwalandire achirima mukale nawo Mungu wanu. Ambuye muwalandire achirima akale kudzanjalanu. The soul of Dr. Saulos Klaus Chilima continue resting in peace. Zikomo kwambiri chair chifukwa cha kutilandira. If you see the work that was put behind everything, you would really appreciate and wonder how he's still standing after spending 24 hours without dozing. Thank you so much, Chair, together with your team. At this point in time, ladies and gentlemen, before I invite the Treasurer General and then thereafter the Secretary General to come and give us reports, I would like to specially welcome and appreciate the presence of our fellow political parties. And when I mention you, please stand up so that we can see you, wave us so that we can appreciate you. Tikulandireni anzatu azipani zina amene mwapeza nthawi kuti mukhale nafe pompano. Tikakutchulani muime mutiweve tikunyadireni kuti muli nafe pompano. Pano tili ndi anzatu amene achokera ku chipani cha DPP. Tikupempheni kuti muime. Zikomo kwambiri tikhoza kukhala. Tilinso ndi anzatu amene achokera ku chipani cha Afford. Tikupempheninso kuti muime. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi anzatu a chipani cha PP. Tikupempheninso kuti muime. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi anzatu a NDP. Tikupempheninso kuti muime. Zikomo kwambiri. Last but not least, tili ndi anzatu a UDF. Tikupempheni kuti muime. Zikomo kwambiri. Tikuyamika chifukwa cha kupezeka kwanu. Sichoncho kodi? Nanga tikunama ngati? Zikomo kwambiri. Tisataye nthawi ino mundilole ndikudzutsileni a Secretary General a chipani cha UTM kuti abwere kutsogolo kuno atipatse report. Zikomo kwambiri. Secretary General.
Zikomo kwambiri. Olemekezeka alendo onse. Abale athu onse ochokera zipani zosiyana-siyana. UDF, DPP, Afford, PP, Komanso, Your Excellency the Country Director of Oxfam, and all the dignitaries. Council athu olemekezeka. Komiti yonse imene yayendesa imene mosogozedwa ndi Uncle Lekani Loga takunyadirani kwambiri. Treasurer General athu olemekezeka, Organizing Secretary, Publicity Secretary, koposaposa patron athu wakulu athu wa chipani amene muli nafe pombana. Ulemu wanu ma regional governors onse, ma district governors onse, ma directors region, ma directors district, ma constituency governors onse amene muli pano. Tinayenera kutero tilemekeze mzimu wa Dr. Sausi makuti use mumtendere pomwimbira nyimbo yake imene takhala tikuimba nthawi zonse pamene takhala tikunsowa pakati pathu. Ndipo tithokoze mzimu wake uli nafe pakati pompano umene watipangisa kuti siku la lero tikumanimeta kumanira muno. Ndipo ndipemphero lathu kuti siku lonse la lero tilisire m'manja mwake kuti mzimu wake utisogolere pamene akutipemphera kwa Mulungu kumwamba kuti zonse zochitika pamalo pano zichitike mwakufuna kwa Iye. Tinanena paja kuti palibe wina aliyense angalowe musapato zake za Dr. Sausi Lima tizangoyika mmapazi okha koma tizikakamiza chitende sichingakwaniremo pang'ono. Ine siku la lero ndipereka history yonse ya chipani cha UTM. Tikuthokozeni kwambiri ma regional governor, ma district governor, ma constituency governor, ma directors amayi apa region, komanso ma directors amayi apa district. Ndi asogolera sa chipani amene mwasogolera chipani kuti siku la lero tioneke kukongola medu kukongola siku la lero. Chipani chathu cha UTM tinayamba ndi pasipasi 2017 tikunyadireni olemekezeka patron athu Honorable Masangwi, Honorable Ngalande, Honorable Her Excellency Mtarika kumene ali, Honorable Mai Makuta tikunyadireni kwambiri, Honorable Makondi, Honorable Chijaonga nanga kweni tikuthokozeni. Munaimba nji osaopa osatopa osafoka kuti chipani chiyambike ndipo chinafika pachimake penipeni pamene president athu amene mzimu wawo tinawo pakati pathu ndipo ukause mumtendere chinakomera kuti 2018 tikachoke tikakhale pa ife tokha. Mu July 2018 president athu anachita resign ndi cholinga choyamba chipani imene inali movement komanso kenako tinakasegulira manifesto athu mu July 2018 yomweyo kudowa kenako tinakayamba chipani chathu kuchichita launch ndilale ku Masintha ground. By December 2018 UTM inazakhala ndi first convention ku BICC ku Lilongwe kumene tinakasankha ma members a NEC. Mu March 2019 UTM inachita launch manifesto komanso kuyang'aniranso kuti constitution yathu iyenda bwanji. May 21, 1991 UTM inachita contest pa presidential tinakhala pa ballot ndipo chimene tikuyembekezeranso kuti tikhale pa ballot kukhala pakali atatopa. Ndipo tinakwanisa kuchita score 1 million plus votes ndi kukhala chipani number 3 pa zipani zazikulu m'Malawi muno. Simasewera pa nthawi yochepa imene tinapanga chinali chifukwa cha president wathu. Ndipo tinakhala ndi ma MP okwana 4 komanso tinakhala ndi ma councillors okwana 42 sorry. Pa ma MP 4 aja lero tinyadire kuti ndi ma MP 12 koma ngakhalebe ife sitilandira ndalama zochokera ku parliament timatha kuzitumikira mwa ife tokha ngati chipani kuyambira tsiku limenejo kafika tsiku la lero. Tikuyamikire na Treasurer General athu amene mwakamugwira ntchito yakalikiliki mogwirizana ndi chipani chonse kuonesa kuti chipani chathu chipite patsogolo.
mosimphina motani koma tafika mpaka na pano. Pa May 2019 titaona kuti chisankho sinachite bwino nene kuchita bwino kukhonza kuposa pamenepa tinapita ku khoti, ndipo pa February 3 February 2020 chisankho chinazabwerezedwanso ndi kupanga kuti tikhalenso ndi 50+1. Mu June 2020 tinapanga alliance ya zipani zokwana 9 chimene mipingo ndi asogolere osiyanasiyana anakanyengerera president wathu ndipo ndi Nyamata akhale pambuyo ena asogolere. Tikuthokozeni achilima munazichepesa, mzimu wanu use mtendere, munalola kuti ena asogolere. Ifenso tinavomereza pokukondana president athu kuti mutero. Ngakhale mapeto ake timalandira mwano koma sinaope sinatope ndipo sinafoke ndipo sizafoka sizaopa in your absence. Ndeli lani inachitika mu November 2022 ndipo pamene tinayamba kulandira mwano ndipo president wathu anachidwa accuse ndikumangidwa. Kenako May 2024 panali ma charges amene ananena kuti tachita drop ma charges amenewo. 2010 ndipo pamene lili siku losayiwalika limene ife tikulonjeza pano kuti mutatigwirira ntchito yotamandika achilima, titapirira mu nyengo zopsa, titapirira mu nyengo zonyozeka, titapirira mu nyengo zosiyanasiyana, chifukwa ife tinakukondani kwambiri. A president athu anamwalira pa Juni 2010, pa Juni 10 2024. Mulungu tinankomera kutenga president wathu ngakhale ife tinankonda koposaposa. Timusireso Mulungu emweyo kani mphamvu za Satana ka munthu akatha kukachita nawo. Ndipo mupitirize kuusa mumtendere mzimu wanu a president athu. Kusatira kumwalira kwa president wathu pa 10 June 2024, ifeyo pa 12 July 2024 tinavomereza kutuluka mu alliance. Alliance inali itatuluka mu kalekale chifukwa cha nyengo zimene timakumana nazo. Koma ife tinangovomereza kuti tituluke chifukwa ngati secretary general anthu athu ena manyozeka amatukanidwa, president wathu amatukanidwa right left. Ndemeti matuluka alliance pa 12 July 2024 kunali kungovomereza kuti ziko mkambiri simunatifune pa nthawi yonseyi. Takuvomereza kuti khale patoka mwinaso ndi mwayi kuti chipani chathu chite pasogolo ndipo chikulirebe imechikulira. Mena nenera muja ukafika siku lero tini ma councillors 42 komanso ma MP 12. Tikuyamikireni ma MP athu olemekezeka chifukwa choli manji kuti tisatire ma ideologies ndi ma legacy a president wathu Dr. Sausiman, may his soul rest in peace. Lero tili pano kusankha new office bearers amene apitisa chipani chimene chipasogolo mosatira maligasi yake ya Dr. Sausiman, komanso chipani chimene kuti chikhale chikukulirabe mmene ife inake tikufunira ndi mmene mwini wake so akumafunira. Kusankha msogoleri amene azimva zawo nena za anthu, amene azisatira malamulo a chipani cha UTM, amenenso tizigwira nawo ntchito bwino kupitisa chipani chimene chipasogolo. Tikuyamikireni kuti ndife omalizira kupanga convention imeneyi ngakhale tinakhala ndi ma external forces osiyanasiyana koma sitinagwedezeke, sitinafowoke, tili pano tonse limodzi. Tikuthokozeni kwambiri. Chipani chikanangoyambika osagwira ntchito iniyo ma regional governor, ma directors amayi komanso ma doi achinyamata athu, ma district governors, ma district governors, ma constituency governor athu ndi ma doi aku district sitikanakula kufika pano. Tithokoze kwambiri. Tithokoze kwambiri onse aneki ndi ma members onse amene mwapangisa chipani imenechi kuti chikule mopanda kuyang'anira ndalama yochokera kuboma imene imadzera ku parliament, koma tokha timayendesa chipani chimenechi ndi ma contribution athu.
ndipo tikuthokozeni kwambiri. Lero chipani chakula ndipo chikukulirabe chifukwa cha inu, ndipo chipani ainake ndinuyo. Lelolo tinakakhala ndi president athu koma chifukwa chona kuti ali ntchito inanso ngati vice president wa dziko lino sinakhale nawo limodzi pano, koma tithokoza mmene timakumana ku Central Committee anatidalisa kuti tikufunani zabwino zonse asanatuluke kupita ku Mauritius. Tayamikire kwambiri kuti anatidalisa zikomo kwambiri kuti tikufunani zabwino zonse, ndipo ndichikhulupirira kuti onse amene achoke pano atalandira mipando yawo ya nyuwani akhalanso akulandira ndaliso kuchokera kwa anthu ena onse amene anakhala kugwira ntchito ya chipani cha UTM kuchokera mbuyo monse mmene chipani chimayamba. Ndikuthokozeni atsogoleri athu onse amene mwatilondola tsiku la lero, abale athu onse ochokera ku DPP, ku UDF, BP komanso ku Afford. Tikunyadireni kwambiri. Ineyo mawu ndilibe, panga mkungu kuthokozani kwambiri. Kukuthokozani makamaka tabwera zapanga convention inoyo kuno ku Nzuzu, kukuyamikani regional governor aku Nzuzu North. Chifukwa inu ndamene munagwira ntchito yotamandika kwambiri osaona mdima mogwirizana ndi komiti yonse ya ku Northern Region. Honorable Catherine Zumara, Honorable the Deputy Publicity Secretary, the Campaign Director, komanso district governor onse kumpoto kuno kusakasaka president wathu mpaka na ndikufikira kumpenza mpaka na ndikumbweresa ku Lilongwe mpaka na kunatenga na tonse mpaka na kunsipe. Ife chokupasani kati chipani tilibe, inu nonse ndi atsogoleri onse amene mwakhala mukulira nafe chokuti tikupasani ife tilibe, tingopempha Mulungu kuti ndamene angakupasani zosowa zanu zonse. Inu ya chipani nonse palibe wina aliyense chifukwa kuti tataya president wathu amene anatekeseka, anaopa, anafoka, tonse tinayima nji chifukwa cha utsogoleri wanu inu anzathu aneki Central Committee komanso inu anzathu akuma region akuma district akuma constituency. Mulungu akudaliseni na kupasani zosowa zanu zonse. Lero taenda tonse kufika siku la lero mosawerengera china chilichonse chimene tikumana nawo, koma mwafuna kuti lero tikhalenso ndi new office bearers amene angatitengere pano kupita chisogolo. Komiti yathu, so chambers, you've been there for us since day one, since 2017. May God bless you and remember you in a special way. Uncle Lekan Loga, the committee yose, Uncle Masanko Banda, wherever you are, our professionals in diaspora, UK, America, South Africa, our professionals, amene munapangisa jibani kuti chikule, my affiliates, Women for Change, Amaiti Cheze, the youth achievers, the professionals of UTM, you made this party to be wherever we are today. And may God remember you in a special way and continue doing that. Mawingi atu ama university osiana makasala atu amene mwakamugwira ntchito yone sasa kuti chipani chikhala cha Mphamvu konse kumene muli ena amene muli muno timakunyadirani kwambiri. Ambuye akudaliseni konse kumene mukuyima kuti muchite bwino kwambiri kupitirira kumene mukuchita bwino pakali pano. Komalizira kumapeno kweni tithokoze onse amene mwakhamuthanza chipani cha UTM in one way and another. Salu yathu ya UTM imene kukongolera ena matigulira salu, makapsi, masheti, whatever, name them. We thank you very much and continue doing that because we are not going to change. Uniform yathu sintha sopena pali pose. China chilichonse ngati secretary general nsana choke pamalo pano ena onse amene mukhoze pano kati ti olephera ngati tikhalepo, I doubt. Koma muvomereze unena kuti uniform yake sikusintha chilima ndemwe mpaka na lero mpaka na kale. Mukafuna umapanga nsalu zanu kuyikapo nkhope zanu muzikavalira kumowa, koma kuchipani cha UTM nkhope yake ndiyo mwe ya sawo silima
logo yake ndi yomweyo mpaka na kalekale sikusintha pamene tipitirize kulemeza mzimu wake kuti ukawose mumtendere pamene saife siku lina limene likubwera tizakhala tili nawo ndi kucheza nawo maso ndi maso mmene mulungu chitira nkomere kuti tikatero. Ndiye onse amene mumatichitira zabwino zonse nimutipempherera abusa athu olemekezeka katithokozereni mpingo wonse wa Livingstone ya Synod chifukwa chotilola kuti tikhale pamalo pano komanso chifukwa chosogolera nafe chifukwa chokhala nafe ifeyo ndife ananu kusonza kuti mukulira nafe limodzi. Ife tipitiriza kumulira chilima mpaka na kalekale ndipo sitikusiya pamene tikulira chilima sitikhala sofoka otopa ngakhalenso osabwerera mbuyo. Ambuye azingokudalisani nonse amene tasonkhana pano tiye tigwirane manja kuti tipange zonse mogwirizana naye mwini wake, Father and founder of this party. May his soul rest in peace and may God remember you and bless you. Amen. Jonde sanepeli kupanga subscribe.